Kapitein Akim Botto van Botopassi, die heeft er vandaag met een delegatie een bezoek gebracht aan vicepresident, thans waarnemend president Ronnie Brunswijk. Volgens de kapitein zijn er tal van problemen in Botopassi waarvoor hij de heer Brunswijk dan ook om aandacht voor heeft gevraagd. De pers die er aanwezig was bij het regeringsgebouw, die heeft er dan ook een vraaggesprek gehad met de kapitein. En aan hem vroeg de pers welke problemen er allemaal zijn te Botopassi. U hoort kapitein Akim Botto. Adesso taco dele dorpo da pa bogo Suriname. Dus da ala timpina sawabi we chako mit foto ja en suma we kon we KRO vice-president president. Dus dat na bezoek van Botopassi chako. A afspraak ben ik bijna een jaar terug voor kan comité maar adrukte fijn voor adrukte voor ons refi voor nog weer madoro. Die na de udoro en a ontvangen. De probleem sawabi. En sana de probleem precies. Sana de probleem sawabi. Eerste probleem voor nu. A kondre komoro tranga komoro diri. De ude dape anga skoro wabi skoro inu dorpu. Wabi tinengre saiga skoro. De tinengre unoma sorgu de moro ef lantino yepu skoro. Bono de heide lek schrijf pen uniform voor skoro. Den zijn dat u actie vice-president van Kanyepi afvallen. En aan ons alla presipe ago Kanyepi yepi kande a Kanyepi. Botopassi actie dat nou een verzoek Botopassi. Terwijl verzoek baka wabi wan krutu oso Botopassi abroko umek moeite voor meken tangano unoma. Bijna 5 jaar lang ik bouwde bezig aan je unoma fene uit. Nou, actie vice-president van Kanyepu, nanga kurutu osodati en apiki wan aijunu, taka ateka tekenen hoorne dapetu van Kanyepu. Luku zou kan do junu. U actie toe, dape na grondweg kap opo, pranalisi dasini den sansan dati. Oké, gronya. O actie alisi mbiri tu fa junu fu kan meka alisi ko weti fu kan moto uit padi. Oké, o actie ksaba mbiri tu fa yepi den vrouw komit fu kan roko aksaba dapa binnenland fa kontrol ksaba. A pikitu. En behalve de sandisitra trasande na inador, per kapte etaki bijvoorbeeld dat Grandland moest jaman aan kon inador isi, atensiko. Luchtvaartterrein dape, dat luchtvaartterrein voor nu, alang badi anokis ouru feri, voor kapendis vanaf fos verkiezing dat ubeda busi banu a control moro busi. Ja, usoren dape batak helikopter no kan saka dape. Meka mek moeite junu voor TCT luchtvaartterrein kan zit roko junu dape nanga machine laas oru den san sa roko asoru tak au meka moeite. Ja. Usap tak bigi watra de laatste tijd dena ini op Nederland. Ja. Botopassi schreef op de kampen en situatie. Usref abit a probleem dat dape tu. U actie yepi. Ate tak au mek moeite. Ja. Hoe ernstig het probleem dat ding als voor Abatra in Botopassi schreef? Ja, bi 2% he, ja bi 2% no he. Maar Botopassi schreef PD juffrouw de, ascoro de, dape altijd de tap he. Maar deze mensen go buiten wijk, die dat zoen, go onder water. Libase, bepaalde zee voor Libase, he, bepaalde zee lagi. Sma bouw pelagi, de onder water. Den zijn dat de probleem zou hebben. Maar voor het dorp schreef hij, het dorp schreef nog zo'n bepaalde omgeving zo'n. Ja. Pas nou, ik weet dat een story voor de score, maar de score door op de tap. Tangano, De score op.
score op normaal en doen ze op Pinkster nog, vakantie bij de van toe. Die is de vrouw draai go baka boto passi, tide of Tamara score kan op baka. Ja. En dan is het voor een zo'n versie van de historie. We, ada tranga juno dape, kuna datra dape, ma wa poli dape, wabi opasser dape, KZA, alefel dat no mo doro dape. Moto, da foto lek fam ja, ni ka foto na tu paket, ni ka datra, mina kapten fa doro plus, mi committee FIP lek fa be astra be meki. Dus mi go datra te mi bang datra roka mitapu. Wan wiki lang am da machine, dus vrijdag mi vrij, monde fin mi zet roko commit VP, ude so de au juma okas so daten fu kan comité, dat na onoja. Vaak doon na amoni sa tema pai mo le kapten. Kaso na pistool. A pistool dati, eigenlijk lek uno a controle lek uno de biggest maf uno de bekisi pensioen. Pensioen dat wil zeggen, je kan BOE kan tapse, dat je kan amoni, dat je praat die kapten die snap you. Dus nou een zak geld, we kan takken. No, de een tak adjeselijk, Basia 5 barki of kapten Wadusu. Auro kosan wil ik kapten Basia doen. Nou, eigenlijk ano netjes, want in bibi also een wiki langer. Via go daar, aan je go. Je eigen kosten. Dus eigenlijk kapitein aan een Bastianekis money. Apistoor disi, kafesi, tradei, mimiti hoofdkapitein ja. Mi vergeet aan hè, van dat euro ka foto ja. Daarbij go, optie ai. Voor die ato dat in Grandland die foto tak Bastian kapitein money ajeslik no, ano sari, ano jes wansani. Make moeite, make a kodoro wan sani jono. Want if ik go pen wan dus no. I ba wan sakali isi akbar wan dus me kis mamu. Ma look wan wiki ba me long baka fe peja, fa dorpu, fa roko fa dorpu. Dus ja, una annex, de kapten Basia moro gri bakaje. Dus if Grandland kan look en jono, dat de pot wan pinso betere money jono. Da de boom. Want if le fam konja la kapten money mustia mi konja. Ja, boto wan bo pai dam no madoro. If mi mnya, da wan sakali mo bai wan Jerry tanks pay soli vooral tapse ya no dat da amoni dat ik ba. Dus moro diri baka. Dus enkele kapten Basia na next week roko. Ma amoni no sari. We kies money ma amoni no sari no kan do next ange dus. We le Grandland kapten Basia we aksi lanti make de luku no fasi baka. Moro betere, l'extra de doen. No, dan maak je naar VP tapu. Ja. Sambil a reactie voor VP. A reactie voor VP altijd ade gosontu te winang etaki, vooral wil Benelux maar dape, altijd al ook fa we kon big open, ai charunu, lek fa maar VP no maar doen niks, want ja, moro stuur a tapu. Dus abi go, tak aan de wan dat fu chance anko in een lijn, fu kan setun lek fa de fanodu.